Dato Nasrudi nga pamilya minirigi suri na rin awakan rak. Usakasan Dato limuding kasulog sa banyo na di tatangkay sa sudi watasak kurmata na Dato Ansari sukap kan ganyo ko ni nangasang kuano kanakan sa niya. Kamataan Dato Jesimaen pamilya kasulugan sulo pamilya lunto. Kau dabok kamar na kay panto nirang ni Dato Nasruding pamilya minirigi na margargang pamana iba niyo kamasaan so ginawa ko arong bay. Kaya tabo ni wali titago maras suragaw kama nga da isu lumasa. Matam benar na da kula na sendu diri ko sa pantun pagaryakan na si Dato Nasrudi nga pamilya mindirigi. Kami pamikirakan na balimpa asuran ko di kang gino na barakan ikatin kape. Sakati sa banyo na ipamakin gaso kanakan sa na ano sa banyo na di tangkay sa sudi. Salam. Lawan betul na inurai kiginda atarin tengah mata talan satarin ya tarin tengah mata talan satarin tata besatan tangan ada yung puding hero naya bakaran nanamiara wakuni adi gite banatarin tangan saran yang ginawa ita sa kumpag-umpag inasagat sumiilang aming bulog saran nakantang mata ayang uriyan nami siling kasal inun nami arete ya ayako ini nasir di ngapai media takat kali media igin marak na ingin sulit taroyo desai kaya misinurun na lagi dukat ko jadi ko petarong bumaya sugit naman irahisun inaona sinutin nasarin ko at tamanak yalim pamilya kasugi nagsayan saan nasiya dinduheni siwata sa kuratan aledidet ansari yaw mabilu nagijiyas pamilya ya kasulog di pamilya
bagi palayan nebu kepo nau sakai mai nusawi nau mangku kata di mana hidup sarim seting kita rintang mata api dirindingku kaini karasaya kaina dude tuan sarim sitaring tengah matanya di dehuna karano balas saya kuramatan naguninya nakabentai sewana sedina mata ini disakeun naina kanu naina una seruding nao pismitan